pitih adia indah katane parui anak tu bisa dibate salapan nuntua sate kong bare. Dimana bisa mbak canda itu anak didenai tak kurang makan sarapan pagi nyo minum susu sampai goyang nyo sapi yang kata. Biarlah makan sekete sajo kalau para lu ndak babalanjo banyak minum pasti cindao. Dimana bisa mbak canda itu anak didenai tak kurang makan sarapan pagi nyo minum susu sampai goyang nyo sapi yang kata. Usahlah adia meraso came ko pitih adia indah katane parui anak tu bisa dibate salapan nuntua sate kong bare. Dimana bisa mbak canda itu anak didenai tak kurang makan sarapan pagi nyo minum susu sampai goyang nyo sapi yang kata. Biarlah makan sekete sajo kalau para lu ndak babalanjo banyak minum pasti cinta.